Sa qarava saka na Kalou ena masu. Keimami tacake tale vei kemuni ena yakavi bogi edaidai. Laveti vei kemuni na neimami vakamuduo kei na neimami vakavinavinaka ena vuku ni nomuni loloma, na nomuni veituberi kei na nomuni veidusimaki. Keimami yacova tale mai kina na yakavi edaidai. Keimami solia vei kemuni na Kalou na gauna oqo. Kerea mo ni vakalougatataka, ni ceguvi keimami ka vakataudeitaki keimami me neimami na nomuni votavota o ni sa vakarautaka me neimami ena bogi oqo. Masu ena vuku ga i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Sa veikidavaki saka tale tiko ena yakavi edaidai ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Na ikava ni bogi au mai vakuria saka tiko kina na itavi era sa tekivuna tiko mai ena tolu na bogi veitaravi, na italatala ni bula raraba o Noa Turaganivalu. Da vakavinavinaka vakalevu oqo na nodratou ituvatuva na media team ena valenilotu levu na Centenary. Na ilawalawa oqo e levu vei ira era sega ni cakacaka, ia era solia tu na nodra bula ena cakacaka ni vakau itukutuku ena noda valenilotu levu. Eda sa vakavinavinaka vakalevu ni ratou tuvana tale ga e dua na ituvatuva ena noda vakanamata saka tiko yani ena siga ni sucu sa koto e matada. Da nuitaka vata ni noda vata na nona veivakalougatataki na Tamada sa cecere sara ena noda veiwasei se na noda wasea na vosa ni Kalou ena yakavi edaidai. Na vosa ni Kalou gadreva me wilika yani vei keda na Luke wase 2, na tikina e 13 ki na 14. Luke wase 2, 13, 14. A ra sa lewe vuqa na kai lomalagi era sa tiko vakasauri vata kaya na agilosi. A ra sa vakavinavinaka vua na Kalou ka kaya, sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. A sa veivinakati rawa ko ira e vuravura, sa lomani ko ira na tamata. E vakalougatataki keda vata na Kalou, nona vosa rogo vei keda ena yakavi edaidai. Na itukutuku ni siga ni sucu. Ena noda lesoni eda rogoca tiko kina na matasere levu mai lomalagi era mai lagasere ka ra vakacaucautaka na Kalou ena nona sa tadu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia na tikina au gadreva meu wasea vei keda ena yakavi edaidai, sa i koya ga na imatai ni tikina. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Kemuni saka na turaga kei na marama, kemuni na itokani, na vakarokoroko e sega ni noda. Na vakarokoroko e sega ni nona e dua tani tale. Na vakarokoroko e nona na Kalou. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Na tuvu ka sara e cake, na cecere ni veivakarokorokotaki, ya e nona duadua ga na Kalou. Mai kea da sa qai sema sobu mai ena itikotiko vakaturaga, ena bula vakaveiliutaki, ena loma ni lotu. Ia ena veivakarokorokotaki e tu e vuravura, e kena yavu tu, e kena isema bula, ni sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Talei tale ga ni da vulica tiko na matasere levu mai lomalagi. Au via wasea vei keda edaidai, sa levu tiko na mataqali sere eda sa vakayagataka ena loma ni lotu. Sa levu na sere vakaivakatagi. Sa levu tale ga na meke vakayalo. Ia sa ka bibi eda na rawa ni vuli mai kina, vakararamataki kina na lomada kei na yaloda, sa i koya na matasere levu ka lako mai lomalagi, ka lagasere ena siga e a sucu kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na sere, kemuni saka na turaga kei na marama, ena noda sokalou, e ka ni vakarokoroko. E nona na Kalou, o koya e nona na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Na loma ni lotu Wesele, na uto ni sokalou, na vosa ni Kalou. Ka bibi tiko ena loma ni noda lotu na noda vakarokoroko, noda vakarokorokotaka na vosa ni Kalou ena veigauna kecekece ga. Gauna oqo sa levu na veiveisau sa vaka e mai yaco. Ia au gadreva ga meu vakasukai keda saka tiko edaidai ena ivalavala kei na itovo e tara cake kina na lotu vaKarisito e vuravura. E semati tale ga kina na kena mai teivaki na lotu Wesele ena dela ni vanua oqo. Na veika taucoko sara eda vakayacora e dodonu me tu kina na veidokai kei na vakarokoroko eda vagolea saka tiko vua na Kalou ena veigauna kecekece ga. Na vosa ni Kalou e uto ni sokalou. Keda na lewe ni vavakoso, qai lako mai na vosa ni Kalou. Na so na ivakarau ni sokalou eda sa cakava ena gauna nikua, sa vaka tu na vuli. Sa vaka eda sa mai tautauvata. Vosa mai, vosa yani. Dua tu mada na kena lululu. Na sokalou, na vosa ni Kalou, e vakadodonu ga mai vei keda na tamata eda vakarorogo tu. Keda na tamata vakabauta. Keda na tamata sa voli oti ena dra talei nei Jisu Karisito. Oya na ivalavala ni sokalou. Ena veigauna eso e basika tiko mai kina na veivosaki me baleta na ivalavala ni sokalou vou eso, a solia kina na nona ivakamacala o na italatala Ilaitia Sevati ena nodra gauna vaqase levu. Era tukuna kina ni noda sokalou e vaka ga na noda qaravi ira na noda turaga, na noda vakarokoroko, na noda vagolea na veidokai, na noda vakadeitaka na nona tiko na iliuliu ni lotu, na Kalou levu, ena keda maliwa ena gauna eda sokalou kina. Kila ni na gone turaga o Ratu Mara, ni ra dau saga me lai dabe mai cake ena gauna ni sokalou, dau dabe tu ga mai ra. Dau tukuna na nodra itukutuku na gone turaga na Tuniyau, i valenilotu e dua ga e turaga kina. Eda vakanamata taucoko kina, sa i koya ga na Kalou eda mai qarava. Sa ka bibi saka ena noda lotu. Sa ka bibi ena ivalavala ni noda lagasere. Sa ka bibi ena ivalavala ni noda sokalou meda vakarokorokotaka tiko na Kalou ena veigauna kecekece ga. Kemuni saka na turaga kei na marama, na kena teivaki na lotu Wesele ena dela ni soso ni vanua vakaturaga oqo, sa mai vakadei tale ga ni kena vakabulai na vakarokoroko. E vakadeitaki kina na noda ivalavala kei na noda itovo na itaukei dina ni vanua lomani o Viti. Na noda soso, na soso e teivaki kina na lotu Wesele, o koya e vakayavutaka tu na vakarokoroko ena dela ni vanua oqo. Au via vakananuma saka tiko ena siga edaidai na tikina oqo ena vuku ni noda matanitu veiliutaki ena gauna edaidai. Na People's Alliance Party kei na veimataisoqosoqo era a veiwekani vata. Sa yaga me kilai ena veiliutaki e Viti edaidai ni teivaki vakatitobu ena soso ni vanua oqo na lotu vaKarisito ka yavu ni vakarokoroko ena dela ni vanua oqo. Sega ni ibalebale ni nomudou dela ni gauna e mai yaco kina na lotu ni veivakaduavatataki, reconciliation service. Nomudou gauna tale ga na imatai ni nomudou yabaki e mai vakadeitaki kina na vakaduri ni soqosoqo ni tura na ni vosota. Na kena vakadeitaki tale na matabose levu vakaturaga. E rua na ka e dou kilai kina ena nomudou veiliutaki. Ia, dou yalovinaka sara. E sega ni rawa ni teivaki ena soso ni vanua oqo na maruana vata kei na veimau ilavo. Meu vakaruataka tale, e sega ni rawa ni teivaki ena dela ni soso ni vanua oqo na maruana vata kei na veimau ilavo. Ia kevaka dou nanuma ni sa i koya, ia au via vakaraitaka ga ni sega ni vaka na kena vakadeitaki na teivaki ni lotu vaKarisito ena soso ni noda vanua vakaturaga. Ka ni rarawa tale ga meu na tukuna, ia sa na via raita vakadusia tale toka ga ena sega ni balavu na nomudou cici. Na lotu vaKarisito, na lotu Wesele, sa teivaki vakatitobu ena dela ni vanua oqo. E maroroi kina na veivakarokorokotaki kei na noda vakaturaga na kawa iTaukei ena dela ni vanua oqo. Meu taura saka na vakasama ni vakarokoroko ena nodra bula na gone turaga na Tui Peritania, King George II. Ena gauna e lagati kina na Hallelujah Chorus. Me matai ni gauna ra tiko kina ena dua na soqo levu, e lagati kina na Hallelujah Chorus. Ena gauna sa lagati kina na sere oqo, sa qai tara na nodra bula na gone turaga na Tui o King George II. E dua na qaqa ni sere vaka oqo ne: King of Kings and Lord of Lords. Lai coiri tale na sere me cavuti tale na King of Kings and Lord of Lords. Tui ni tui ka turaga ni turaga. Sa sega ni kinoca rawa na turaga oqo ena nona sa tu cake ena ivalavala ni vakarokoroko ni nona vanua dina me tu cake ena gauna e lagati kina na kena sere e vakacaucautaki kina na Tui ni tui, na Turaga ni turaga, sa i koya na noda Kalou levu. Tukuni na kena italanoa me tekivu mai na gauna oya sa vakadeitaka ni a tarogi o King George II se cava na vu ni nona tu cake, tukuna o koya sa sega ni kinoca rawa. Ni kila o koya ni o koya e dua na tui levu. Ia ni lagati na sere me baleti koya na Tui ni tui, na Turaga ni turaga, sa sega ni kinoca rawa. Sa tu cake ka sa tauri vaka o Igiladi me ke nodra ivakarau. Ena gauna e lagati kina na Hallelujah Chorus me ra tu cake, me ra vakarokorokotaka kina na Kalou e vakarokorokotaka na nodra tui. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Siga ni sucu eda vakanamata saka tiko kina, kemuni saka na turaga kei na marama. Dua na ikarua ni vakasama au gadreva meu wasea vei keda nikua, au na tinia saka tale tiko ga kina na noqu itavi ena yakavi edaidai. Na Gone Turaga o Jisu Karisito, na nona bula taucoko sa kune kina na vakarokoroko. Na nona bula na Gone Turaga o Jisu Karisito sa kune kina na vakarokoroko. Ena nodra sagata na tamata me ra laveti koya cake. Ni sa i koya dina ga oqo na Mesaia, sa i koya dina ga oqo na Tui. Tukuna na nona vosa, au sa sega ni lako mai meu mai qaravi, meu dau veiqaravi ga, solia na noqu bula ena vuku i vuravura. A levu ga na nodra via laveti koya, na levu ni nona siro tiko ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na levu ni siro nei Jisu Karisito sa qai vakavuna na nodra laveti koya cake ka vakauti koya ki na kauveilatai. Ia ni sa mate ena kauveilatai, tu cake tale ena ikatolu ni siga, era sa qai kila ni sa i koya dina ga oqo na Tui ni tui, na Turaga ni turaga. Na nona vosa ena nona qaqa ni masu mai Kecisemani, Tamaqu, me kakua ni yaco na lomaqu, me yaco ga na lomamuni. Na nona qaqa tale ga ni masu, Turaga, au sa vakarokorokotaki kemuni niu sa vakayacora oti na cakacaka o ni talai au mai kina ena vuravura. Na Joni wase 17, tikina e 4. Ia Tamaqu, ni vakarokorokotaki au tale ga, me daru tiko ga ena veivakarokorokotaki, ka a semati kedaru tu ka daru a duavata tu kina, ni a se bera ni buli na vuravura. Kemuni saka na turaga kei na marama, na vakarokoroko e nona dina ga na Kalou. Na Mesaia, na gone o koya mai sucu me noda. Ena vakatau vei koya na lewa, a ivakavuvuli, tama ni gauna tawamudu, na tui ni sautu, Turaga dau vakarokoroko. Sa vakadeitaka ni sa nona na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara. Vakalougatataki keda saka tiko na Kalou. Rarama ni nona vosa da wasea saka tiko ena bogi edaidai. Da qarava saka na Kalou ena masu. Keimami tacake ena vakamuduo kei na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou levu, na Kalou yalololoma, na Tamai keimami e vakalomalagi. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni vosa sa qai neimami ena yakavi edaidai. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni o ni vosa vakavuvale vei keimami, o ni vosa vakaitaukei vei keimami, o ni vakatakila tale tu ga vei keimami na titobu kei na rabailevu ni nomuni loloma. O ni sa vakadeitaka tiko kina na neimami lakolako ena veigauna kecekece ga. Keimami sa nuitaka na Kalou na nomuni vosa me neimami tiko ena siga edaidai, me vakadeitaki keimami, me maroroya na vanua oqo, veivuvale yadudua, na bula vakayadua ga, ni sa nomuni na Kalou na vakarokoroko ena veiyasana e cake sara, veivinakati rawa ko vuravura, a sa lomani ko ira na tamata. Keimami sa qai kerea vata na nomuni loloma levu na Tamai keimami, na loloma i Jisu na Luvemuni na neimami iVakabula, na veituberi, na vakacegu, na veivakasinaiti ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa neimami ena siga oqo, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.